Khudh ma safa da'ma kadar. Ambil yang jernih, buang yang keruh. Tentang lelaki yang amanah, ambil. Tentang mertua yang baik, ambil. Tapi tentang mahar 8 tahun mengembala kambing, jangan ambil. Sebab dalam syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, perempuan yang paling baik adalah yang aqalluha mahran, yang maharnya paling murah. Itu yang paling baik. Makanya dalam contoh hadis hasan, hadis paling tinggi sahih, di bawah sahih hasan, di bawah hasan dhaif, di bawah dhaif maudhu. Contoh hadis hasan adalah tentang menikahi perempuan maharnya selipar. Boleh menikah mahar selipar, tapi jangan diamalkan. Ini sekadar setakat contoh saja. Sebab bila aku nikahkan engkau dengan anakku dengan mahar selipar tunai, mungkin sedapnya masa akad tu, tapi nanti kan kadang masa tak suka, nanti lelaki ni marah, apalah awak ni, saya nikah dengan awak selipar tau. Ini setakat contoh saja. Tapi sekarang alhamdulillah ada yang dicontoh oleh pemuda-pemuda Islam, mahar dengan mengajarkan surah Ar-Rahman. Aku nikahkan engkau dengan anakku dengan mahar mengajarkan surah Ar-Rahman tunai. Selepas itu dia pun ajarkan Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman 'allamal Qur'an, khalaqal insan, 'allamahul bayan. Shadaqallahul. Kenapa tak selesai? Itu aja dulu. Mana boleh? Dah banyak dah. Apa dalil mahar menikahkan mengajarkan Quran ni? Adakah dalilnya dalam sunnah Rasulullah SAW? Ada. Masa Nabi bagi tazkirah, tegak seorang perempuan. Inni wahabtu laka nafsi. Inni, aku wahabtu laka, memberikan nafsi diriku kepadamu. Begitulah perempuan zaman dulu. Ya Rasulullah, aku berikan diriku kepada engkau. Nabi diamnya. Nabi diam, no comment. Nabi tak ada cakap apa. Kerana Nabi diam lama, perempuan tu tegak seorang lelaki. Ya Rasulullah, bila engkau tak hendak dengan dia, bagi ke aku saja. Kata Nabi, awak maukah menikah dengan dia? Ya. Balik rumah cari mahar. Iltamis walau khataman min hadidin. Balik ke rumah carilah cincin walaupun dari besi. Cari. Dia balik ke rumah, dia cari-cari, dibuka-buka kain, tak ada cincin. Dia datang lagi, tak ada ya Rasulullah. Ini susah betul. Cincin besi pun tak ada. Kata Nabi, cuba cari lagi, mungkin ada kain. Lepas tu dia balik, dia bawa kain. Ada kain ya Rasulullah. Untuk mahar engkau nikah dengan dia? Iya. Berapa kain? 1. Bila kain 1 jadi mahar, nanti istrimu pakai, kau pakai apa? Lepas tu dia pun malu tertunduk. Kerana tegak lama malu, dia pun pergi. Masa dia pergi tu Nabi panggil, ta'al, sini kejap. Hal ma'aka minal Qur'an, engkau ada hafaz Al-Quran? Dia pun sebutkan surat tu kada, surat tu kada, surat tu kada, surat tu kada. Saya hafaz surat ini, surah ini, surah ini, surah ini. Terus saja di majlis itu Nabi nikahkan. Apa kata Nabi? Zawajtuka ha, zawajtuka ka engkau. Aku nikahkan engkau ha dengan dia. Aku nikahkan engkau dengan dia bima ma'aka minal Qur'an, dengan mengajarkan Quran yang ada pada diri engkau. Itulah sunnah hadis Nabi, dalil menikahkan anak dengan mahar mengajarkan Al-Quran. Mudah-mudahan para penghafiz Al-Quran, para hafiz Quran nanti dinikahkan dengan hafalan Al-Quran, insyaallah. Amin. Yang menyebut amin yang hafal Quran dan belum nikah. Yang dah nikah untuk anak-anak kita, insyaallah. Nah, artinya apa? Bahwa keluarga ini dibina berdasarkan Quran, generasi yang Qurani. Selepas itu pula Nabi SAW, apalah yang membuat Musa mahu berjuang maharnya 8 tahun? Quran tak ada bercerita tentang anak Syuaib itu tinggi semampai, rambutnya bak mayang terurai, alisnya bak semut beriring. Tak.
Tak ada dalam Quran itu bercerita tentang kecantikan anak Shu'aib. Tak ada. Satu-satunya sifat anak Shu'aib yang ada dalam Quran itu apa? Tamshi ala istihya. Dia berjalan dengan rasa malu. Cuma satu saja sifat anak Shu'aib, berjalan dengan rasa malu. Ternyata perempuan yang mahal itu adalah perempuan yang punya malu, sehingga maharnya perlu ditebus dengan 8 tahun mengembalakan kambing. Jadi pemuda-pemuda, bila nampak perempuan ada rasa malu, siapkanlah mahar yang mahal, karena itulah yang dapat membuat anak kita punya malu, cucu kita punya malu. Dan dalam Islam diajarkan al-haya malu syu'batun minal iman. Sekarang kita berjumpa dengan perempuan-perempuan yang tak ada malu sama sekali, pakai kain yang belum siap dijahit, tak ada malu. Saya berapa kali naik pesawat terbang mesti menunduk. Kita pula yang malu menengok dia. Dia tak ada malu. Tapi naik pesawat di Raja Brunei, Masya Allah, pakai jilbab, pakai hijab. Maka tadi masuk mata saya, tempat lain saya cek. Sebab dia pakai hijab, pakaian dia tak sempit. Artinya apa? Bahawa dengan kekuasaan kita boleh berdakwah. Ustaz Somad berdakwah mana boleh? Takkan saya bagi tazkirah di pesawat? Assalamualaikum ya ayyuhallazina amanu. Apalah kata turun-turun, apalah awak ni kan? Artinya apa? Ini menunjukkan perempuan yang punya malu boleh ditebus dengan mengembala kambing 8 tahun lamanya. Sekarang lelaki apa kata dia? Lautan kan ku seberangi, bukit kan ku daki, masjid ku lalui. Mana boleh? Kalau bukit nak didaki, lautan diseberangi, mestilah lelaki yang kuat dan amanah, yang salat berjamaah di masjid. Perempuannya pula punya rasa malu. Perempuan yang punya malu ini adalah perempuan yang amanah. Orang yang menjaga amanah itu dalam Islam disebut dengan al-amin. Lelakinya al-amin, perempuannya aminah. Perempuan yang aminah melahirkan anak lelaki bergelar al-amin. Yang menggelar al-amin itu bukan Allah, yang menggelar al-amin itu bukan sahabat. Abu Jahal, Abu Lahab memanggil dia al-amin. Terpuji dia, dia lahir dari perempuan aminah. Tapi jangan balik dari sini nanti puan-puan, tuan-tuan bercakap kepada isteri di rumah, patutlah anak kita tak al-amin sebab engkau tak aminah. Nanti puan pula balas balik, anak kita memang tak amin, aku tidak aminah sebab engkau bukan Abdullah. Saya ingin cuma nak membagi tahu bahawa lelaki yang amanah hamba Allah berjumpa dengan perempuan yang punya rasa malu aminah, melahirkan anak yang terpuji di langit, terpuji di bumi. Ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad, ha mim dal, alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdu, terpuji. Ahmad terpuji, Muhammad dipuji. Tapi Nabi Isa berkata Ahmad. Ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad, akan datang Nabi selepas aku bernama Ahmad. Kenapa namanya tidak Musa tak bercakap? Kenapa Isa tak mengatakan akan datang Nabi selepas aku bernama Muhammad? Kerana dia masyhur di langit di antara malaikat Ahmad. Waktu itu belum ada kuku, belum ada bulu, belum ada darah, belum ada daging. Dia bernama Ahmad. Tapi selepas dia turun bersama manusia, dia bernama Muhammad. Sama-sama terpuji. Inilah nama yang Abu Jahal, Abu Lahab pun confused. Macam mana dia nak ejek olok-olok Muhammad? Abu Lahab masa dia marah, mana orang terpuji itu? Mestinya kalau kita marah, mana orang yang tercela itu? Mana orang yang jahat itu?
tapi menyebut nama dia pun tetap terpuji. Semarah-marahnya Abu Lahab tetap panggil dia Muhammad. Maka bila kita nak anak kita tetap dipuji oleh musuhnya, musuhnya marah pun tetap memanggil dia, mana Muhammad, mana manusia yang terpuji. Musuh-musuh saya yang membuli saya, yang mengejek saya, tetap memanggil saya, mana hamba Allah tadi, Abdus Samad, hamba Allah. Bila dia marah, dia tukar nama saya, mana hamba setan tadi. Tapi nama kita tetap hamba Allah. Maka nama yang paling baik adalah Muhammad, Ahmad, Abdullah, Abdurrahman, Abdurrahman.